Dai ni anhte a hpan da Madu Karai Kasang hpan da mungkan ga hta sa pra ai ni yawng hkra de gaw, Karai Kasang a masing hta, Karai Kasang a chyeju hte anhte ni sak hkrung nga lu tem ren, Karai Kasang hpe ning shawng tawn ra ai, ngu hpe ndai gaw, myihtoi Haggi Chyum laika kaw na sharin la lu re. Dai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw, tinang a lam sumru yu mu, tsun tawn da nga. Jahpa manap, anhte rau sha myit mang n-gun atsam la lu na matu, lata san tawn da ai Chyum laika gaw, Haggi daw kaba 1 daw kaji 5 kaw e mahta nna me e, anhte ni rau sha n-gun atsam jawm la ga ngu na saw lajin mayu ai. Ndai Chyum daw hpe lata dat ai shaloi gaw, tinang a lam sumru yu na matu, Yehowa Karai Kasang gaw myihtoi Haggi kaw du ai mungga re ai. Dai majaw, ndai Chyum daw hta e, Yehowa Karai Kasang Haggi hpe tsun ai lam gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang a lam sumru yu mu, nga tsun tawn da ai hte maren, mungga ga baw hpe e, tinang a lam sumru yu ga, ngu na jaw tawn da ai. Dai mungga npu hta e, mungga ga baw npu hta e, anhte ni n-gun atsam jawm la ga, myihtoi Haggi ahkying aten hta e, ndai gaw e, Yuda mung hta e Zerubabela hkaw dung nga ai ahkying aten, hkinjawng agyi Yawshua shi a aten hta e, myihtoi Haggi kaw du ai mungga re ai. Hpa majaw ndai mungga du ai? Ndai Chyum daw hpe, Haggi daw kaba 1 hpe wa hti dat yu shaloi gaw, Karai Kasang lata tawn da amyu masha ni, Yehowa Karai Kasang a nta hpe galaw na matu, Karai Kasang ra sharawng ai hpe shanhte ni azim sha tawn da ai. Hpa majaw, ndai amyu gaw, Yehowa Karai Kasang tsun ai ga, ndai amyu gaw Yehowa nta galaw na aten garai n du ai, garai n du ai lam tsun ai. Yehowa Karai Kasang a nta galaw na matu aten n du ai, she nga tim, shanhte langai hkrai gaw, hpun pyen nta, hpun pyen maka hte galaw ai nta ni hpe galaw rawng taw nga ai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw n ra ai. Yehowa Karai Kasang gaw hpa tsun a ta? Ataw, Yehowa nta gaw shingran naw katsi nga yang, nanhte hkum nanhte hpyen, hpun pyen maka kap ai nta hpe e nanhte rawng nga htuk ga ni? San tawn da Yehowa Karai Kasang. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun ai, nanhte law law gat hkai timung, kachyi sha shu la lu na re lam, hkru hkru sha mayu timung, n hkru kat myit dai. Lu timung, hkru lu na n re ai, bu hpun timung, lum na n re ai da. Shata shabrai sha ai wa timung da, tinang a waw ai tingsan hta bang ai zawn tai na re, dai gaw tsun tawn da nga. Dai majaw, myihtoi Haggi hpe Yehowa Karai Kasang gaw hkinjawng Yawshua hpe tsun shangun ai mungga re, dai ni anhte hpe mung tsun nga ai. Dai ni anhte hpe Yehowa Karai Kasang gaw anhte a lam hpe bai myit yu ga, anhte langai hkrai gaw dai ni anhte a kunding hku a matu tam bram ai, magam bungli shachyen shaja ai, kalang lang bungli grai kyin na, Yehowa Karai Kasang hpe aten n lu jaw ai. Anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e anhte byin taw nga ai, mabyin masa ni re ai, anhte a masa lam ni re ai. Shaloi gaw ndai myihtoi Haggi hte shi a Karai Kasang lata la ai amyu sha ni hpe Haggi hte tsun hkat ai mungga, Haggi kaw du ai mungga hpe, dai ni anhte hpe kalang bai shadum taw nga, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, Yehowa Karai Kasang a nta hpe e shingran n katsi hkra gaw, anhte ni shakut ra na re ai. Ya ndai ahkying ten, ndai Haggi na ahkying ten hta chyawm gaw, Yehowa nta galaw na matu shanhte ni grai naw shingran katsi ai, shanhte dai hku tawn da ai lam hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni shi lata la ai amyu sha ni myit masin hkungga hpe shi chyam ai re ai, shi sharawng awng ai re ai. Hpa majaw, Yehowa Karai Kasang hpang de wa na matu, ndai Yehowa nta hpe galaw shangut jang, shi amyu sha ni atsawm sha nawku daw jau lu na matu, shi ra sharawng ai gaw, nawku daw jau lam de e sit shang na matu re ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hte bai myit yu na, Yehowa Karai Kasang gaw ndai amyu ni hpe hpa baw tsun a ta da, bum de lung nna ngau shaw nhtawm da, ndai nta hpe galaw mu da, Yehowa Karai Kasang nan matsun taw nga. Dai hta ngai sharawng awng nna, dai a majaw nye a hpung shingkang dan hkung na ra ai, nga nna Yehowa tsun nga ai. Karai Kasang mahtang shadum la taw nga, Karai Kasang mahtang ndai amyu sha ni hpe tsun shadum taw nga, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe mung bai myit dat yu shaloi, Karai Kasang hpang de e sak jaw ai, Karai Kasang hpang de nawku daw jau ai, ngu hta e, dai ni anhte na myit masin hkungga, Karai Kasang gaw myit masin hkungga hpe e sharawng awng ai re hte maren, ndai myit masin hkungga hta e Yehowa hpe ning shawng tawn na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Ndai hta e Yehowa Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang shadan jahkung lu ga, anhte yawng hkra hte nawku daw jau ai. Dai ni anhte ni yup rawt ai hte akyu hpyi ai, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu, shani tup na asak hkrung lam hta e Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu re. Rai tim, dai ni anhte na asak hkrung hkawm sa lam gaw, dinghta ga ntsa hta e sa pra ai, ndai mungkan hta sa pra nga ai shinggyim masha ni re hte maren, ndai mungkan hpe nan madu kau ai shinggyim masha ni tai taw ai. Anhte bai myit yu ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte nang ngai yawng hkra hpe hpan tawn da ai. Karai Kasang hpe hpan da Madu hku na anhte ni hkap la kamsham ai ni re ai. Dai ni anhte a hpan da Madu Karai Kasang hpan da mungkan ga hta sa pra ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a masing hta, Karai Kasang a chyeju hte anhte ni sak hkrung nga lu hte maren, Karai Kasang hpe ning shawng tawn ra ai, ngu hpe ndai gaw e, myihtoi Haggi Chyum laika kaw na sharin la lu re. Dai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw, tinang a lam sumru yu mu, tsun tawn da nga. Ndai amyu masha ni hpe e, tinang a lam sumru yu mu gaw, Yehowa Karai Kasang hpang de sit sa na matu, Karai Kasang hpe ning shawng tawn na matu, anhte hpe e shadum taw nga ai chyum daw langai mi re ai. Dai ni anhte 2025 ngu shaning nnan de she sit shang wa nga ai. Anhte a lam hpe e shaning nnan ten hta sha myit yu yang myit yu kau na re ai. Rai tim, aten na wa jang, anhte n lu myit sai. Anhte mungkan ga ntsa hta e sak hkrung ai hte maren, mungkan a myit ra hku anhte ni hkawm sa wa ai. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta anhte kyu hpyi ai, Karai Kasang sharawng awng ai hku na kyu hpyi ai, Karai Kasang sharawng awng ai hku sak hkrung na matu kyu hpyi ai. Rai tim, anhte ning shawng tawn ai, kyu hpyi ai lam hta kyu hpyi da nna me, anhte a myit hpe anhte ni n lu hkang ai. Anhte a myit masin hpe e Karai Kasang sharawng awng ai lam hta e hkawm sa lu na matu, anhte ni a sak hkrung lam hta e anhte ni n lu hkang taw nga ai. Dai majaw, myihtoi Haggi a marang e anhte hpe shadum dat ai lam gaw, dai ni 2025 ngu ai asak hkrun lam hta e hkawm sa wa ahkying ten hta, Karai Kasang a tsawra myit hta e anhte hkrun lam hkawm na matu ahkyak ai re. Anhte yawng hkra hte hkrun lam hkawm ga ni, Karai Kasang a tsawra myit hta mung anhte ni matut na sak hkawm sa ra na hpe mung ndai gaw shadum taw nga ai. Karai Kasang gaw ra sharawng ai lam gaw, shi hpe e myit masin hkumhkrang mahkra hte Karai Kasang hpang de sit sa na hpe ra sharawng ai re ai. Dai majaw, grau na anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hte rau re ai sak hkrung hkawm sa gaw lam gaw, gara hku re ai ngu, Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai lam re ai. Karai Kasang sharawng awng ai nawku daw jau lam hta, anhte nang ngai yawng hkra shang lawm sa wa ahkying hta, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu re, ndai Haggi ahkying ten na, Karai Kasang lata la ai amyu sha ni hpe, bum de lung na ngau sa saw mu, Yehowa nta hpe e sharawng awng ai hte galaw mu, shaloi gaw, shi a hpung shingkang nanhte hta e dan hkung ai lam re ai, ngu hpe tsun tawn da hte maren, dai ni anhte langai hkrai hpe e Karai Kasang gaw shaning ningnan ngu de anhte hpe woi wa sai hte maren, ndai shaning nnan hta Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung lu ga, anhte a tsun shaga lam, anhte a asak hkrung lam, anhte a shamu shamawt lam, anhte a myit mang ai lam mahkra hta e Karai Kasang hpe ning shawng tawn ra nga ai. Anhte a lam hpe anhte bai myit yu na me, anhte hkum hpe shadum la na me, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta e hkawm sa lu hkra, anhte shakut sa wa ga, ngu na ndai hte e n-gun atsam jawm la lam rai sai law.